Psalms 99 verses 2, the Bible says, "The Lord is great in Zion, He is exalted over all the people." And so today as we do this session, we pray that you come to the place of understanding that in the heavens and the earth there is only one name that is exalted above all things, and that is the name that we have come to lift up in this place. The Bible says that He is given a name that is above every other name, that at the mention of it every knee bow and every tongue confesses that He is Lord. And so this session today is just to bring into a place of imagination and a place of believing that there is a God that is above all things. And we pray that as we do this, you will pray along with us. You will fill the atmosphere with us and believe God that He's going to do something amazing in Jesus' name. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Yesu, kweli wewe ni Mungu. Yesu, kweli wewe wastahili. Yesu, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Twasema kweli wewe ni Mungu. Yesu, kweli wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Umejivika utukufu wote,
as we decree and declare this song, I want to decree and declare that the Lord is making a way over that thing that you have been believing God for. He is opening doors that you cannot imagine. The Bible says that faith is the place of calling things that are not as if they were. And right now I want to stir up the faith of someone that believes that the Lord is making a way. The Bible says He is the way maker. He is the definer of things that are beyond the understanding of men. Ephesians 3:20 says that now unto Him that is able to do exceedingly and abundantly more than we can imagine. The Lord is doing something new. Yes, oh. Sijui utakavyofanya, ninachojua unatenda. And the Lord is doing it. Yes,
jal much mere. O mi ogeno na mi komi Yesu. Yore dutate motamore ini emilo so Yesu. Geno dutate moromonwa ini emiduoko Yesu. Tuoche dutote motamodhano Yesu ini emichango. Kata kansa motamoda kiteche ini emiduoko Yesu. Kata sukari motamoda kiteche ini emichango Yesu. Kata hono motamoda kiteche ini emichango Yesu. Kata yoak motamojitieko ini emiweyo biwama. Geno morumonwa ini emiduoko Yesu. Gikmoko dutote mosetho ini emikelo kendo Yesu. Katangima molalnoa ini emiduoko Yesu. Omi ogeno na ni komi Yesu nyasacho gandalwe. Omi ogeno na ni komi Yesu jal mochwere. Omi ogeno na ni komi Yesu nyasacho gandalwe. Omi ogeno na ni komi Yesu jal mochwere. Ini Nyasaye maduong'. Ini Nyasaye maduong'. Ini Nyasaye maopim gi dhano. Ini Nyasaye. Ini Nyasaye. Ini Nyasaye maduong'. Ini Nyasaye. Ini Nyasaye. Nyasaye maduong'. In kitelo mbele na okalwor gimoro Nyasaye maduong'. Ini Nyasaye. Nyasaye maduong'. In kitelo mbele na okalwor gimoro Nyasaye maduong'. In kitelo mbele okalwor gimoro Nyasaye
pokolo yosina Dwong duto obed ni Yesu Dwong duto obed ni manyaka chien Dwong duto obed ni Yesu manyaka chien Dwong duto obed ni Yesu Dwong duto obed ni manyaka chien Dwong duto obed ni Yesu Dwong duto obed ni Yesu Duto obed ni Yesu Dwong duto obed ni Yesu Donge maler nyingi kawuono ni Dwong duto obed ni manyaka chien In ema wating'i malo Dwong duto obed ni onge moro machalo kodi Dwong duto obed ni In ema wapaki ndalo duto Dwong duto obed ni onge moro machalo kodi Yesu Dwong duto obed ni Dwong duto obed ni Yesu Dwong duto obed ni Yesu Dwong duto obed ni Yesu Umejawa na rehema na neema tele Umejawa na rehema na neema tele Umejawa na rehema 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 na neema tele Umejawa na rehema Umejawa na rehema Umejawa na rehema na neema tele Umejawa nazo nguvu Umejawa nazo mamlaka Umejawa Yeshana mayana Yeshetayama Umejawa Yesu Umejawa na rehema na neema tele Umejawa na rehema
kopile aya inipoking wano mari catch me your sea Jesus inipoking wano mari catch me your sea kopile inipoking wano mari catch me your sea kopile inipoging wano mari catch me your sea kopile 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 catch me your sea kopile